Kinudkodmo a siguro. Isu nga lumteg. Nangarud, madimo kudkoden ay. Sobra ti gatilnan. Madimi nga basol, Ajen. Ta madi met sikami nagkudkod. Sika met. Ni madiyo koma imbaga nga ikkak ti bulong kamiring. Madi koma kasta ti tarakenko. Ket ni Andre. Okay, saba dagidiayen. Ania pay naman dayta tarakenko. Hoy, Andres. Apay, nagadu kutom. Ania ti pagsiamsiampom ya? PH Care baak. Nabanglo a jay. Apay, mabalin nga pagsiampo a jay, a? Wen baak, nalamlamuyot ti buok no kasta ti gamitem. Nalamuyot? Ngem pangpaadon sa met ti kuto, Andres. Apay, adu aya ti kutok baak? Bassit, Andres, bassit. Pinagumokanda pay a ti buokmon. Isu met la gayam no kudkudkodek tulog ket nagadu ti nagalugit ti kuto. Sukatam ngamin a shampoo-mon, Andres. Apay sika baak, ania ti shampoo-m? Ulo at balikat, Andres. Ulo ken balikat nga ibagbagam. Head and Shoulder, ni sento, ni sento, nagkapoykan. Ni sento-sento nga ibagbagam, da sento-sentom nga talagan. Apay da kasi nga shampoo baak? Adda, Andres. Apay, dim ammo? Puron sa met ngamin pangbabai ti us-usaren. Madiak ammo adi baak. Kaduaannakto man nga gumatang. Madiak ngamin ammo adi, Head and Shoulder ni sento, ni sento. Diak lang koma nagpapaguid kaniadan. Tatta, ammom ti ni sento, ni sento nga shampoo. Ni, Andres, ni Dimsi. Ay, wen, mapansak ti nga tata baak. Okay, sasabay na dua. Sikayo talaga nga dua. Oh, sikami nga talaga nga dua, toy. Ana, nalaing ngata kugitmon? Apay, kasta pinagkitam kaniami? Sika na kinugitdan, sika apay sa ti makaunget. Baka madi na-satisfy di pinagkugitta kaniana, Andres. Ana talaga? Gamin! Ana ngamin? Gamin! Lumlumteg ti tarakenko. Di baak. Apay kasdiay, lumlumteg kano. Naspaktan, Andres. Madin sa met ngamin a di pinagdayasna nga bulong kamiring. Inaprusak iti bulong kamiring. Lalo pay lumteg. Ano? Inaprusmo? Madim nga impaburat? Isu met lang gayam a. Madi lang nga aggagatil ata, lumteg pay. Wen, sobra ti gatilna toy. Madik pay naiturturog. Kinudkodmo a siguro. Isu nga lumteg. Nangarud, madimo kudkoden ay. Sobra ti gatilnan. Madimi nga basol, Ajen. Ta madi met sikami nagkudkod. Sika met. Ni madiyo koma imbaga nga ikkak ti bulong kamiring. Madi koma kasta ti tarakenko. Ket ni Andres lang nangibaga. Ni Andres a ti pabasolem. Ania pay? Siak lang? Duata ti nagkugit kaniana. Wen, duata. Ngem awan imbagak nga ikkanna ti bulong kamiring. Ah, kasdiay, ah. Itedmo ngarud ti one five nga intedko. Ania pay ti maisublik? Naigatangko ti two by ton. Subliyo ibayadko. Ta adda papa-check up-ko. O, baak, itedmo kanon. Ket sika ngay, arta kaniam a di kagudua. Ania met ti kastoyen? Siak pay tatta ti agabuna. Itedyo saan. Babarangaykayo no madiyo ited. Ania. O, ati nay, 3,000. Siak pay la mangaburo ken ni baak. Apay nagadu kuartam, Andres, ay utangmo ngay? Maminsan toy utangko, ta paggamitak atoy nga kuarta. Apay, 3,000 lang atoy. Kurang pagpa-check up ko ati, ah. No madika nga lumaing ita nga 3,000, agpabalsamoka dagusen. Puri kayo metten. Apay, mano pay ti kailangan, Dimsay? Kurang kami 15,000. 14,000 ti kailangak. Ta adda paggatangko ti agas. Apay, nagdakkel metten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. Nian, insakto pay nga talaga atoy dalak nga kuarta, ah. Itedmo lattan, Andres. Ana, kayatmo nga maibaludta? Ni, apay siak lang ti maibalud? Duata, ah. Sika lang nga, Andres. Apay ta iramannak pay? Eh, ati nay. Nian, kaysuna nga tatta la makaigum ti kastoy nga kuarta, maitayab pay. Kasta, mangtedkay met gayam. Sige, umunakon. Ukis ti sabanan. Bak, nakitam met, 14,000 ti intedko kaniana. Wen, Andres, nakitak, haanak nga bulag. O, ania tatta? Tatta, Huwebes, Bak. Ammok nga Huwebes, Andres. Ti kunak, ania tatta di intedmo nga 14,000? 14,000 a intedko kania. O, manoy utangko kaniam? 14,000, Andres. O, apay? Heh. Quits ta tattan. What? Ania nga quits? Ni Dimse ti singerem tatta, ta ipagbayad koma kaniam. Ta di kanianan, isuna ti singerem a. Ania? Pagbayadmo kaniak kadi? Wen, Bak. Sika met ngamin, itedmo lattan kunam met. What? Apay? Naimbagak nga kasdi, Andres? Kuan, kaibagbagam lang tattay. Diak maammo nga pagbayadmo kaniak kadi. Ket tattay ta pay nga agkadkadua, madi met ngamin imbaga kaniak ay utangko. Ukis ti sabam, apay kailangak pay ibaga ta agbayadka? Ni, haanko basol a diay na. Ngamin, no umutangka tatta, urayem pay isuda nga agsinger, bago ka aglemmeng. Ukis ti sabam, kasano ngarud nga masinger tatta, day? Kaddam kaniam a diay na, awanak diayen. Nyan, siak pay tatta ti naawanan. Haanka naawanan, Bak, masingermo met la isuna. Kaanonto pay, Andres? Ket no lumaington ay kugitnam, Bak. Kasano no madi agbayad kaniak a diay, tapos limmengannak pay? Ket no kasdiay ti mapasamak, ket ipabarangaymo isunan a. Ay, wen aya. Ket sino ngarud no ti testigok ta mapatunayak nga adda utangna kaniak? Siak, Bak. What are friends are to, kunam. Ata man, Andres, ata ti kaykayatko kaniam, ket madinak ibabati. Biit lang a ta panak lumisbo. Okay. Ania nga madi nga ibati? Ti takal laeng ita. Apay napananna, Jane? Ukis ti sabana nga Andresen. Kaibagbagana pay lang nga madinak ibabati. Awan met isunan.